abeḥri yettsellim fell-as, ala, ala, ala. Drus aya di Fransa, wa Rebbi wa. Yeǧǧa-d ul-iw yenneɛdam, ala, ala, ala. Iruḥ di lɣerba yekseb, wa Rebbi wa. Yeǧǧa-yi axxam d ṭṭlam, ala, ala, ala. I tṛumyin mazal ṭṭmeɛ, wa Rebbi wa. Tasekkurt n leɣwabi tewɛer ṣṣyad ṣṣedqa. Lemḥebba mdur tettṛebbi, ččiḍ ilaq d yinza. Dɛu a Sidi Ṛebbi, a lebḥer lemḥebba ɣerqeɣ. Dɛu a Sidi Ṛebbi, a lebḥer lemḥebba ɣerqeɣ. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Rju-yi ad uɣaleɣ. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Ur ttagad ad kem-in-awḍeɣ. Aṭṭan-iw yeɣleb tawla, ur tettaɣ ur ggan. Ddunit-iw tettmala, yeɛreq webrid ara ɣaɣ. Sin n ddunit mi t-walaɣ, ǧǧiḍ-iyi selbeɣ ɛecqeɣ. Sin n ddunit mi t-walaɣ, ǧǧiḍ-iyi selbeɣ ɛecqeɣ. Ruḥeɣ. Ruḥeɣ, ruḥeɣ. Hey, hey. Win yeẓran yejreḥ wul-is, ɛelmeɣ s wul-iw yenṭer. Iɛdawen-iw d imawlan-is, rjiɣ ur ufiɣ ṣṣber. Lemḥebba-w deg wul-is, am llufan ttruɣ jerḥeɣ. Lemḥebba-w deg wul-is, am llufan ttruɣ jerḥeɣ. Ruḥeɣ, ruḥeɣ, yemma saman uɣaleɣ. Ruḥeɣ, ruḥeɣ, rǧu-yi ad kem-in-awḍeɣ. Merci. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Racid Kusayla ɣef tezlit-agi yelhan, icebḥen aṭas, aṭas, tezlit tajmilt i ccix-nneɣ ameqqran, ccix-nneɣ cceɛbi, ccix Lḥesnawi. Azul fell-ak a Racid Kusayla. Merḥba yes-wen, ɣur-wen. Voilà. Nadia Baroud, azul fell-am, anṣuf yis-m ula d kemm i tikkelt tamezwarut ɣer Tirga Ufennan. Tidet, azul a Suhila, azul d aḥmayan yakk wigad iḥeḍren ass-agi dagi, di tedwilt-agi. Ad d-iniɣ, Racid, azul. Acḥal ur nemlal ara ula d nekkini yid-s. S lferḥ ameqqran ula nekkini rziɣ-d ɣur-wen ass-agi, acḥal ad tettwaliɣ akka l'émission-agi, yakan, acḥal l'édition-agi waqila. Aseggas-agi d aseggas wis 10 snin. Wis 10 snin a Suhila. Voilà. Ilaq ad ken-lumeɣ. Armi d 10 snin-agi ur d-ɛeddaɣ ara, c'est la première fois. Ad d-iniɣ, lxir ur ifut, ya haka. Akkenni, ifut. Nadia Baroud, mačči d nekkni ur kem-id-neɛriḍ ara, kemm ulac-ikem dagi, tettidireḍ di lɣerba. Yal tikkelt ma nesɛu tagnit, qqaren-aɣ-d Nadia Baroud, ulac-itt dagi. Yakan, yal aseggas ad i-d-inin nekk ur ttiliɣ, ça coïncide pas. Aseggas-agi yekteb. Ass-agi, aseggas ad d-nini yekteb u xlaṣ. S lferḥ ameqqran i d-rziɣ ɣur-wen. Ncallah ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen. Bla ccek, ferḥeɣ imi d-tenniḍ acḥal ayagi ur temwalam ara, wagi d iswi n Tirga Ufennan, i wakken ad d-nessemlili inaẓuren. Llan kra les projets-nsen déjà bdan dagi si Tirga Ufennan, mlalen sin leṣwat, msefhamen, xedmen des tizlatin ensemble. Daɣen Racid akked Nadia, D sin leṣwat ttidiren dagi di temdint n Lezzayer. Nezmer ad d-nini kif kif, wagi yella lḥaǧa kif kif gar-awen. Un point commun. Même taqbaylit-nwen, un peu, d-neqqar mačči taqbaylit, mais taqbaylit, c'est normal, d Leqbayel. La, xaṭi d-nniɣ ara waki. Lameɛna tesɛa le charme-ines, tesɛa sser-ines. Kemmi d tawasift. Racid, Tagmunt, Tagmunt Ɛzuz, Dwala. N At Dwala. Kini tablalit, yeɛni, seg At Wasif, ad sellmeɣ fell-asen ass-agi yakk, s tedwilt-agi yakk, ad nsellem yakk Tizzayriyin yakk, Leqbayel. Exactement, Imaziɣen n Gilman. Nekk d Racid nexdem yakan di les années 90, on a, nexdem yakan, nexdem i JSK, nexdem sserwet cwiya. Txedmem tizlatin ensemble, neɣ tɣennam la scène kif kif? Grâce à Ɛmer Ɛezzuz. Lmikru-inek kan. Nexdem JSK, 2000, JSK, on a fait un trio avec Baziz. Nexdem yakan, c'était bien, ma twulem. Voilà, JSK, la première Coupe d'Afrique. Exactement. Coupe de lawan-nni JSK tella twenneɛ akka. Ncallah, ncallah, ncallah ad tuɣal. Wagi i d iswi-nneɣ. Amek i s-neqqar nettat i d ṛṛuḥ n Leqbayel. Akka. Racid, ula d keččini ncedha-k, acḥal ayagi tɛeddaḍ yakan yid-neɣ, mi acḥal iseggasen-agi, iseggasen imezwura n Tirga Ufennan, tikkelt-agi daɣen s lferḥ d ameqqran. Mačči kul ass ad nettruḥu daɣen, cwiya zzman-nneɣ, cwiya tweḥcuna, ad tweḥcen medden, ncedha-ken, ncedha-ken. Voilà, ma ncedha ad nruḥ. Aql-aɣ ɣas agi. Sinon, nezdeɣ deg ukessar-agi u xlaṣ, kul chaque émission ad nɛeddi. Axxam d axxam-nwen. Xaṭer tidwilin am tigi, mebla leṣwat-nwen i kunwi, ur i wacu ur tezmirent ara ad ilint, neɣ akka? Ṣaḥa. Akken i d-nniɣ, di sin yid-wen tebdam lfen d imeẓyanen, di sin yid-wen tettɛicim dagi di temdint n Lezzayer, di sin yid-wen tameslayt-nwen tesɛa sser-ines iman-is, tettakem ṛṛuḥ n teqbaylit, ama deg uẓawan neɣ lmusiqa, ama deg imeslayen, akka Racid Kusayla, deg umecwar-nwen. Je parle de moi, c'est-à-dire que je suis d tamdint, xaṭer taqbaylit d tamdint. Tamdint. Voilà, voilà. Tayni tesɛa sser-ines, temxalaf, voilà, taqbaylit d tamdint. Ma truḥeḍ ɣer Oran, tafeḍ Leqbayel, truḥeḍ ɣer Ɣlizan, Tyaret, thedder di tmura n ddunit merra. Bien sûr, bien sûr. Mais d taqbaylit. Voilà. Voilà. Ça reste taqbaylit. Yakan kini ferḥeɣ s lḥaǧa, asmi bdiɣ akkenni yakk, akken umi cniɣ, amek ad qqareḍ akka, la. Tliḍ meẓẓiyeḍ maḍi, Nadia. Maḍi. Ana nesɛa la base akkenni andalus, cceɛbi, i nḥemmel, bien sûr, parce que nlul di Alger. Bṣaḥ taqbaylit-nneɣ ur tt-nettu ara, xaṭer deg uxxam nhedder ara taqbaylit. D imawlan-iw. Pardon, pardon, cceɛbi, cceɛbi leqbayel. Lsas n cceɛbi, ccyax. Ɛamid l'uɣniya, exactement. Bṣaḥ nnan-iyi-d, y a l'avantage-nni ma tecnuḍ taqbaylit-nni-inem, même iɛraben nnan-iyi-d ad nefhem, ma d-tecnuḍ akken s teqbaylit-nni, ad nefhem, ad nefhem. D'ailleurs, j'ai rapproché même iɛraben ttmeḥsisen. D wagi daɣen i tesɛam d le point kif kif gar-awen, ternam-d le public nniḍen ɣer ccna n teqbaylit. Algérois. Kemmini tecniḍ s taɛrabt. Algérien, voilà. Algérien en général, exactement. Voilà. Ternam-d le public nniḍen, imsefliden nniḍen ay yeslen i ccna n teqbaylit. Xaṭer ncennu yakan daɣen s taɛrabt, l'algérois, snat tutlayin, et c'est un plus. Mačči d ayen yesɛiben, au contraire, c'est un plus, exactement. U lmusiqa-nneɣ ur yesɛi ara lluɣa. Lluɣa-ines, les instruments, kul yiwen amek i ten-id-yessenṭaq. D lmusiqa d lluɣa n wul, n ṛṛuḥ. N ṛṛuḥ, d tidet. D wagi d afennan. Daɣen, di sin yid-wen, d amecwar ɣezzifen i d-telḥam, ha tura kter n 30 iseggasen akka. Tbarek. Ḥseb-as i Racid. Tilawin kra leḥsab, kra les chiffres. Les dames ḥemmlent les chiffres. Walu. Ḥemmlent d'autres chiffres. Nekkini ala, wallah, nḥemmel kan normal. Nniḍen. Wallah, d ṣṣeḥ. Nadia, tebdiḍ deg useggasen, akken i d-nniɣ, qrib 30 iseggasen ayagi. Akken wwḍen, tzemreḍ ad d-tiniḍ ɛeddan cwiya. Asmi telliḍ meẓẓiyeḍ, 18 iseggasen, neɣ ahat uqbel, ameɛna officiellement, akkenni. Akkenni, sɛiɣ cwiya, officiellement, bdiɣ akken 20 ɛeddant, 18 ans, Mǧahed Ḥamid, ameṭṭaf wis sin. Nettsellim fell-as. Aɣennay n uzekka. I Racid Yaɛqub. Voilà. Akka d la météo. D ṣṣeḥ, lweqt-nni. Neɣ tura kem ẓriɣ, la météo d tenniḍ. Nadia. Lweqt-nni d-issawal, ulac la météo da, c'est obligé, j'étais jeune, ḥemmleɣ ad cnuɣ. Non, j'aime bien Kini Nadia. Voilà. Des amis vraiment de respect, physique. Ar tura mazal gar-aneɣ le respect-nni. J'aime bien que tu taquines, voilà, nemsefham, zeɛma, Rachid, nemsefham. Akkagi bla lhedra. Et pourtant, Rachid, yesɛa un caractère. Il a un caractère, exactement. Iman-is. Non, non. C'est akka, ur ẓriɣ ara. Ça veut dire que balak mačči qu'ils s'entendent pas, balak mačči d yakk ay fehmen i Rachid. Bṣeḥ ma nekkni quand même aql-aɣ nessen ayagi aṭas. Tu es juste la chambre de la personne. Exactement. Tu peux pas le préjuger, tu vas le juger à l'avance, ur tessineḍ ara. Voilà. Mi tessneḍ, bah, juger. Voilà. Seg llina nesla-d i tezlit, ass-agi widak i ɣ-d-yettwalin sɛan zzher d ameqqran imi ass-agi Rachid Kusayla aɣ-yezzuzen s cceɛbi, aɣ-yerr akken ar lqesba, ar zzman, ahat n Ccix Lḥesnawi, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, Ḥsisen, ad ten-irḥem Rebbi merra. Ass-agi tesɛam zzher, wigad i yettabaɛen Tirga Ufennan. Nadia Barud daɣen ad ɣ-tawi ɣer stil nniḍen, rruḥ n udrar, rruḥ n teqbaylit. Justement, Rachid yenna-k ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Akka Maǧid, ma d Nadia, tawi asif asif. Asif asif. Asif asif, ar at wasif. Ar at wasif, asif asif. teččur dunya. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif. Tanemmirt. Asif, asif, d tizlit yelhan, icebḥen aṭas, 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 aṭas. Tanemmirt l'orchestre, tanemmirt Nadia Baroud ɣef tezlit-agi yelhan, tecniḍ-tt-id akken ilaq. Tagi d taneggarut, Suhila, tagi d le single aneggaru i d-iffɣen yakan, voilà, d social, akka, f tmetti, f ayen nɛac. Voilà. Ayen nɛac ur nettɛic daɣen. Mazal, u mazal, d ṣṣeḥ. Tizlit-agi Nadia Baroud ad s-tt-hduɣ beddemma i yiwet tḥemmel aṭas, aṭas, aṭas Tirga Ufennan, tagi Mesɛudi Wiza. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am, s teɣzi leɛmer-im, ncallah. Ssarameɣ-am ṣṣeḥḥa d lehna, yak d teɣzi n leɛmer, a Nna Wiza Mesɛudi, di Larebɛa n At Yiraten. Akka nkemmel, neǧǧ Nadia testeɛfu ciṭuḥ, axaṭer asif, asif, d le style 4-4, meɛna, bien sûr, il faut, lazem l'énergie, akka ilaq-as, yesɛa aṭas l'énergie, bien sûr. Nruḥ ar tmacahut n Racid Kusayla akked leɛceq-ines i ccna n cceɛbi. Ansi d-yebda? Cceɛbi, quand même. Enfin, c'est là, il y a que les genres de musique. Meɛna tɛecqeḍ cceɛbi. Ḥemmleɣ les musiques urbaines. Voilà. La musique n temdint. N temdint. Voilà, ḥemmleɣ-tt akk, même pop, neɣ blues, neɣ jazz, neɣ cceɛbi, kullec. Meɛna cceɛbi yesɛa tamkant deg wul-ik. Oui, bien sûr, bien sûr. Ɣef wayen i textareḍ, ahat aṭas n tezlatin-inek ad sɛunt ṛṛuḥ n cceɛbi. Alors, quand même, un peu actuel. J'actualise la chose. Sɛant ṛṛuḥ. Mais sɛant ṛṛuḥ, bien sûr. Après, tu fais l'arrangement, mais ṛṛuḥ tgardiḍ akken, mais l'arrangement, txedmeḍ ayen k-yehwan. C'est la world music. Voilà. D tidet. U Racid, daɣen d yiwen unaẓur, ad d-nini, Nadia, temxalafeḍ di le style-inek, txedmeḍ un style spécial-inek, keččini yemxalaf ɣef wiyaḍ. Daɣen, ur nettaf ara aṭas i tettkompoziḍ, Racid. Ah, mačči aṭas. Chacun son métier. Chacun son métier. Ẓriɣ d akken ur tettaruḍ ara imeslayen, pas trop, pas trop. Tettawiḍ-d les textes ar wiyaḍ, neɣ les thèmes neɣ isental kečč i ten-ixeddmen, wayeḍ ad k-d-ixdem imeslayen, neɣ yettkken carrément tizlit tewjed. C'est l'idée. L'idée, le thème. Le thème, après, des fois, je corrige le texte daɣen nekkini. Ttekkseɣ kra les mots, les mots, ad ten-ǧǧeɣ lmeɛna, ad ǧǧeɣ di lmeɛna-nni, ttekkseɣ-ten, ttbeddileɣ-ten. Tettbeddileḍ les mots akken ad d-asen ahat weznen, akked lḥun d la mélodie et tout. Même lmusiqa, aẓawan, des fois, tkompoziḍ, si, des fois. Tkompoziḍ, ma keččini. Anwi les paroles i txedmeḍ aṭas, wid i k-tt-iketben? Nekkini? Xedmeɣ Ɛmer Ɛzuz, ixdem-iyi. Nettsellim fell-as, teɣzi leɛmer-is. Ḥamid Mwalḥi, Ayt Rabaḥ, Ḥamed Saɛid. Nɛedkum belxir. Voilà. Tenniḍ-d dɣa yiwen yisem, Ɛmer Ɛzuz. Ula d Nadia Baroud tesɛa daɣen d acu i tt-icudden ar isem-agi meqqren deg yidles n tmurt-nneɣ. Nessaram-as ṣṣeḥḥa d lehna, teɣzi leɛmer. Nessaram-as teɣzi leɛmer, justement. Ncallah. D yiwen iɛawen aṭas, aṭas ifennanen akk n tmurt n Lezzayer, ad nini. Mačči kan wid i icennun s teqbaylit. Nekkni, on a eu la chance de le connaître, yuɣal di lweqt-nni, yeɛni, aṭas, yefka-yaɣ akka afud, iɛawen-aɣ. Bzaf. Après, mbeɛd teffeɣ-d mɛa acu texdem yak la JSK, c'était l'occasion, nefreḥ yak akken necfa, cfiɣ akken di studio nemlal yak, nekkini ɛawdeɣ-as, yeɛni, daɣen yebɣa-yi nɛiwed les chansons i yefka yakan i aṭas icennayen, ini-d, j'aimerais bien sleɣ ṣṣut-im. Ɛawdeɣ-as, yeɛǧeb-as ṣṣut-inem mi s-yesla. Akka xedmeɣ-as une chanson spéciale i mmi-s, asmi yezweǧ daɣen. Xedmeɣ-as i Remḍan. Aṭas les chansons akken xedmeɣ, tout un album. La chanson di yura spécialement nekkini, yexdem-iyi-tt Ça va, ça va, je sais pas ma teslam, Tzemreḍ ad d-tawiḍ ciṭuḥ, Nadia? Ça va, ça va, ça va, ça va comme ça. Tameɣra tout va bien, tameɣra tout va bien. Ass-a tameɣra, ass-a tameɣra, c'est la fête, la fiesta, c'est la fête, la fiesta. Venez chanter, danser, vamos, baila, baila. Alors, c'est international. Iruḥ cwiya di ṛṛuḥ-nni, mon amour, mon amour. Exactement. Bah, c'était la même période, pratiquement. I nexdem les albums-nni. Voilà, tagi, nɛawed daɣen Huz Huz a Yamina, on avait fait Xelluǧa. Yeɛni, lweqt-nni, on était presque les inséparables, dinna yakk nxeddem aṭas lxedma di Sonostar. Ncallah, ncallah ad uɣalen lewqat-nni, ya ḥesra. Ad uɣalen, bien sûr. Ncallah, ncallah. Puisque kunwi mazal-iken, atan, alḥemdulillah, tettemsefhamem et tout. Ayɣer ala ur ttilin ara d'autres projets, ncallah, sya ar zdat, ara ken-ijemɛen dɣa Nadia Barroux d Rachid Koussaïla. Ncallah, il y aura une surprise, ncallah. Ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad tili. Ncallah, on va tili, ncallah, akked Rachid. Akka, tenna-d Nadia ad tt-heggin en exclusivité, ugin ad tt-id-awin, Tirga Ufennan. Ncallah, ad tt-id-nawi, bien sûr, ad tt-id-nawi en exclusivité. Ncallah. Rachid, uqbel ad nɛeddi ar tezlit-inek tis snat, ilaq ad aɣ-d-tewwiḍ ass-agi-ni, nnan-am Jaḥa. Jaḥa. Tizlit toujours dans le même style. Non, tagi, la composition, Nadir Genduli. Les paroles, Hamid Moualhi. Hamid Moualhi, sin d imeqqranen daɣen. Non, mačči Nadir, je passe, Nadir, la production, Nadir Genduli. C'est Chabi. Ma nsers fell-as abak, l'idée qui Nadir Genduli, on a eu l'idée de placer des paroles s teqbaylit daxel la musique, avec un autre arrangement. Voilà, c'est tout. Dɣa teffeɣ-d tizlit daɣen yelhan aṭas, aṭas. Telha, telha. Daɣen umbeɛd ad nemmeslay Rachid Koussaïla f les clips daɣen icebḥen. La qualité d'image, le son, i txedmeḍ taggara-agi-ni, vraiment. L'arrangement, c'est Sid Ali. Sid Ali, c'est lui qui nous a fait les arrangements, ayen yexdem aneggaru-agi. Hakka, nruḥ ad s-d-nsel, Rachid. Muḥemmdi, voilà. Nruḥ ad s-d-nsel, nnan-am Jaḥa, s ṣṣut n Rachid Koussaïla, di lxaṭer-nwen. Nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, nekk fell-am rebḥeɣ, nnan-am Jaḥa, nekk ma ẓriɣ zhiɣ ferḥeɣ. Wi ddan di tayetri, ay ṣafur zziri. A tin ɛzizen fell-i, ad yečči s imensi. D kemm i d tayri, ulac-ikem iwumi. Kemm i d tayri, ulac-ikem iwumi. Nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, nekk ma ẓriɣ zhiɣ ferḥeɣ. Nnan-am Jaḥa, nekk fell-am i rebḥeɣ. Awi-d ayen yekker lbabur, a tin ɛzizen ad tt-iẓur. Ad yaweḍ lewhi n ṭhur, ad yetteg lefḍur, kemm i d aggur. Kemm i d aggur, ad sɛeddiɣ yid-m aggur. Nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, mi kem-ẓriɣ zhiɣ ferḥeɣ. Nnan-am Jaḥa, nekk fell-am i rebḥeɣ. Awi-d anita yezri, ad ṣafur zziri. A tin ɛzizen fell-i, ad yečč yid-s imensi. D kemm i d tayri, ulac-ikem iwumi. Kemm i d tayri, ulac-ikem iwumi. Jaḥa, nnan-am Jaḥa, nnan-am Jaḥa, mi kem-ẓriɣ zhiɣ ferḥeɣ. Nnan-am Jaḥa, mi kem-ẓriɣ zhiɣ. Bravo l'orchestre, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, gedha fell-awen. Racid Kusayla, bla ccek, nedda-yasen di lebɣi merra kunwi d-yettwalin Tirga Ufennan lawan-agi. Mazal aṭas, aṭas n tezlatin i wen-d-fernen sin n leṣwat, akken i d-nniɣ, igerrzen, icebḥen, d itran, d imeqqranen, d ismawen imeqqranen di ccna n teqbaylit. Nadia Barud daɣen akked Racid Kusayla, i sin yid-wen tecnam s tutlayt n taɛrabt. Akka, Nadia? Ṣṣeḥ, tidet. Tessufɣeḍ, mačči d tizlatin i d-tessufɣeḍ. Ssufɣeɣ un album, album complet de mes débuts. Comme kini daɣen ḥemmleɣ aṭas daɣen lḥewza et tout, j'ai opté pour xedmeɣ quelques chansons, waḥed, yak un album complet, ila kenni ssufɣeɣ-t-id, yakan, mais comme lɛibad yakk xlaṣ, ils m'ont adopté de la chanson kabyle. Ccɣel iɛedda kan akka cwiṭ inaperçu, mačči aṭas i, yeɛni, i yeslan yes et tout, mais mazal yella di la page-inu YouTube, yella, xedmeɣ-t akka f teslit, on a fait tout un album. Rǧu ma d-tfekreɣ, xaṭer terriḍ-iyi cwiṭ ar zik-nni, cwiṭ aṭas ar deffir. Rǧu kan ad d-tfekreɣ. سلام عليك، ربي يخليك، سلام عليك، ربي يخليك، يا الشمعة اللمعة، يا الشمعة اللمعة، سلام عليك، ربي يخليك، يا البيضة الناصعة، يا البيضة الناصعة. Après, umbeɛd nebdaw ndiru ccɣel. Ur ssineɣ ara ad ṣṣdira. Zeɣruta. Hakka. Voilà, di lawan-nni, umbeɛd mi walaɣ akken ils m'ont plus, ḥemmlen plus Nadia di teqbaylit, peut-être. Bṣeḥ di tmeɣriwin, moi j'adore. Nekkini i snat? Ḥemmleɣ i snat, oui, j'aime bien. Nekkini cennuɣ un peu de tout, amek i d-yella akka Rachid. Nekkini j'ai pas de frontière. Lmusiqa ur tesɛi ara, ur tesɛi ara tilisa, ur tesɛi ara, en français, en anglais, en espagnol. Oui, en espagnol, pourquoi pas. Umbeɛd ad nehder cwiṭ, ha? Umbeɛd ad nehder cwiṭ en espagnol. Heggi-d kan iman-im. Ad nruḥ, Rachid, bin lbareḥ u lyum. Awi-yaɣ-d ciṭuḥ. Efk-iyi-d un accord majeur. Non, mineur plutôt, semḥ-iyi, mineur, mineur. Un mineur. Un mineur. Un saut des fois, hein, c'est le jeu. Adi, ré. Adi tama ɣazali weḥda fi bustan. Adi tama ɣazali weḥda fi bustan. ليلة من ليالي بنضوى السوسن. يا ليل يا ليل، يا ليل يا ليل، بالبارح واليوم ولاية محلاها، بين البارح واليوم ليلة يا محلاها، فيها فرح مغروم عمري ما ننساها، بين البارح واليوم ليلة يا محلاها، فيها فرح مغروم عمري لا ننساها. يعطيكم الصحة. Bravo. Vraiment, la carrière-nwen tettemcabi. On dirait photocopie. Wellah, ccɣel di kullec. Amek i tebdam, amek i d-telḥam, sani tessawḍem, daɣen i sin yid-wen, mačči aṭas i tettkumpuzim, mačči aṭas i d-tessufuɣem, xas akken di la scène ad ken-naf daɣen di sin. Akka, la scène werǧin i tt-teǧǧam. Txeddmem la scène, txeddmem timeɣriwin. Aql-aken-id da ɣer les fans-nwen. Xas akken ur d-tessufuɣem ara aṭas, Nadia. Kif kif am Rachid. Qqar, kan testeɛraf neɣ s teqbaylit, ccɣel lɛali yettɛeṭṭil cwiya. Xaṭer je suis pas fan, Même akken, asmi bdiɣ balak llan les albums aṭas nxeddem, xaṭer lweqt-nni, c'était les cassettes et tout. Bṣeḥ tura comme c'est des singles, l'album iruḥ, c'est-à-dire lazem ad txemmeḍ f lḥaǧa déjà qui n'est pas consommée, lḥaǧa ur cnan ara aṭas, des sujets daɣen un peu, ur tettafeḍ ara aṭas ar wiyaḍ, xaṭer c'est bien beau de refaire des chansons parce que llant, wejdent. Bṣeḥ baɛd txedmeḍ akka lḥaǧa tajdidt, yeṣɛeb akken daɣen ccɣel-nni bac ad t-id-tafeḍ, bac ad d-tafeḍ ayen ilaqen i ṣṣut-im, le sujet déjà, ma tebduḍ déjà tmuqleḍ d acu ad tecnuḍ, f acu. Xaṭer chanter akkagi kan ad d-tekkreḍ ad tecnuḍ, ad tecnuḍ kan i wakken ad tecnuḍ. Awakken ad tecnuḍ, moi je suis, nekkini, je suis contre. Ma txedmeḍ lḥaǧa, txedmeḍ akken ilaq, niɣ ur txeddmeḍ ara. Kagi, ka ttxemmimeɣ nekkini. Et Rachid, kif kif? Nekkini, je suis plus dans l'interprétation. Ḥemmleɣ ad interpréter les chansons. Zeɛma sɛiɣ lḥaǧa, bɣiɣ ɛawdeɣ, bɣiɣ teqqar mačči akka tɣenni, mačči akka. Balak des fois, le compositeur, la façon. Il n'a pas, amek qqaren, yesɛa les moyens vocaux, neɣ kini tt-yesqeɛd. Parce que des fois, c'est une chanson, أنا j'ai fait des chansons inécoutables. Mais asmi s-nɛawdeɣ, avoir des succès. Mi medden ur ẓran ara belli wwiɣ-tt-id si... D tidet. Tzemreḍ ad tesleḍ. Mais dans le son, dans le chant, dans l'interprétation. Imi la chanson teḥwaǧ des interprètes. D tidet. Le monde entier, tafeḍ des chanteurs n'ont jamais interprété, mais des stars. Ṣaḥ. Ils n'ont jamais composé, mais c'est des stars. D ṣṣeḥ. Surtout di tmura-ina lmecriq, ad naf yal yiwen d lxedma-ines. Win iketben, ikteb, win ixedmen lmusiqa, akkit. Yella daɣen win mi yefka Rebbi ad yexdem kullec. Voilà. C'est des dons, un don. C'est bon. Nadia daɣen tettkompozi. Nekkini ur xeddmeɣ ara, ala. Nekkini di ttɛawan. Toujours j'ai eu la chance, sɛiɣ zzher akka ttemlileɣ-d, déjà kan asmi bdiɣ, lḥemdullah, mlaleɣ-d d imeqqran yakk i d-yefkan afud, yak ɛawnen-iyi ad bduɣ, balak ad bedreɣ Farid Kzim, Rebbi ad t-yerḥem, Kamal Ḥemmadi, Ɛmer Ɛezzuz, Meẓyan Racid, aṭas, aṭas. Wigad-agi yakk i d-mlaleɣ, lḥemdullah, yeɛni, yal yiwen tugmeḍ-d ar ɣur-s, ama d taɣect, ama d tamusni. Ama d taɣect, tamusni. Voilà, mbeɛd ɛawnen-iyi nekkini plus de l'interprétation, la ḥemmleɣ akka, ḥemmleɣ, balak ad d-fkeɣ un sujet, fkeɣ une idée, akkagi, je peux corriger aussi. Xaṭer akka taqbaylit daɣen ilaq-as aḥeddad n wawal, amek, mačči kan ruḥ ad taruḍ. Non, mais ɣer daɣen, semḥ-iyi, il y a une chose qui se pose. Mačči d kan yiwen ad yexdem asefru, uma ad teqlibeḍ win ad yexdem musiqa. Ce qui manque dans la chanson, c'est toute la chanson taqbaylit, c'est les chansonniers. Win yettarun tuɣac. Tuɣac, xaṭer mačči d asefru. D taɣect. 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 C'est ça, là, il faut pas, il faut la différence entre un poète et un auteur. Mais tura ulac win yettarun tuɣac. Zik llan. Tizlatin, d tidet. Tura Kamal Ḥemmadi, ad yefk 10 chansons par jour. Axtir. Axtir. Meḥbubati. D tidet. Lḥeclaf. Ɛawnem isum. Tura ulac. Tura ṣaḥ. Tura ulac. Asefru, ma truḥ ad lmusiqa, c'est pas possible. Ṣaḥ. Tura, xaṭer tura, akken i d-nenna, tella la différence gar usefru akked d imeslayen n taɣect. Ah oui, c'est pas, mačči kif kif. Pas la même chose. D tidet. Akka nruḥ ar tezlit nniḍen, Nadia Baroud, Qbel tura. Qbel tura, c'est une chanson que cniɣ akka, yakk di... Ḥkan ɣenni qbel, qbel tura. Ad d-iniɣ qbel, oui, d Kamal Ḥemmadi i tt-yuran. Seɣzi leɛmer-is, ncallah. Voilà, seɣzi leɛmer-is. Fell-as aṭas, aṭas, Kamal. Netta fell-as, teẓram, iḥemmel-ikem aṭas, aṭas, a Nadia. Walakin, le plaisir-ines, neɣ lferḥ-ines ameqqran, mi ara s-tcennu Nadia Baroud. Akka. Walakin ɛuzzeɣ-t, ncallah. Acu d sser-agi yellan gar-awen? Ur ẓriɣ ara, seqsi-t. D ṣṣut, neɣ? Wagi, segmi kan bdiɣ akken, nniɣ-am, j'ai eu la chance, sɛiɣ zzher ameqqran mi mlaleɣ-d yakk imeqqranen-agi. Ncallah ad sen-teɛjeb i wigad-agi akk iḥeḍren dagi. Voilà, qbel tura. Qbel tura, akka. Ana qbel. Atan yeqbel Racid Kusayla. Qbel tura, di lxaṭer-nwen merra. Tesɛiḍ udem, tesɛiḍ udem. Ma tessneḍ udem nniḍen, udem nniḍen. Awah, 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 awah. Ur tufiḍ d acu nexdem. Awah, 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 awah. Acimi i ɣ-teǧǧiḍ nuḍen? Iḍelli walaɣ tafsut, iban lehna nnig timi, nnig timi. Nemwala aɣbel nettu, acmumeḥ yezga f yimi, yezga f yimi. Ma tura tɣeḍreḍ tagut, tbeddleḍ wehmeɣ acimi. Ma tura tbeddleḍ tagut, tbeddleḍ wehmeɣ acimi. Qbel tura tesɛiḍ udem, tesɛiḍ udem. Ma d ass-a udem nniḍen, udem nniḍen. Awah, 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 awah. Ur tufiḍ d acu nexdem. Awah, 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 awah. Acimi i ɣ-teǧǧiḍ nuḍen? Iḍelli tenniḍ-d awal, ass-a teffɣeḍ s wayeḍ, s wayeḍ. Teǧǧiḍ ul-iw yenhewwal, yenḥaf imi tesnameḍ, imi tesnameḍ. Nenwa lehna nufa ccwal, newhem deg ubrid textareḍ. Nenwa lehna nufa ccwal, newhem deg ubrid textareḍ. Qbel tura tesɛiḍ udem, tesɛiḍ udem. Ma d ass-a udem nniḍen, udem nniḍen. Awah, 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 awah. Ur tufiḍ d acu nexdem. Awah, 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 awah. Acimi i ɣ-teǧǧiḍ nuḍen? D ṣṣeḥ ifut yiḍelli, d ass nniḍen taɣwasa, taɣwasa. Ay nenwa nwali, d akken nniḍen i d-yusa, i d-yusa. Taluft tebred fell-i. Teǧǧiḍ tazmert tḥessa, txerbeḍ tafsut fell-i. Teǧǧiḍ tazmert tḥessa, qbel tura tesɛiḍ udem, tesɛiḍ udem. Ma d ass-a udem nniḍen, udem nniḍen. Awah, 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 awah. Ur tufiḍ d acu nexdem. Awah, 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 awah. Acimi i ɣ-teǧǧiḍ nuḍen? Ṣṣut ḥlawen, d tizlit yelhan akked imeslayen, tamedyazt ayen, d tizlit i tecna Nadia s yiwen n ṛṛuḥ d axalaf. Nadia, ɣef tezlatin-nni mi d-nesla kan, ur tt-nehḍem ara i yiɣriben-nneɣ anda ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Nadia, tizlit-agi ḥusseɣ tefkiḍ-as ṛṛuḥ akter n tiyaḍ. Akka, xaṭer déjà le style. Le style, aṭas i ḥemmleɣ-t. Amek ad d-qqareɣ akka, les paroles daɣen ttqazent, rennunt, akka. Teffeɣ-d akka u xlaṣ. Tḥuza-kem tezlit-agi, Nadia? Tḥuza-yi, bien sûr, aṭas. U tḥuza bla ccek aṭas n yiɣriben. Oui, donc, surtout wid i yettilin, i yettidiren akka di lɣerba. Akka nessaweḍ-asen azul d aḥmayan si Tirga Ufnan. Akka kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d ɣer terkent n ccfawat di Tirga Ufnan. N ccfawat di Tirga Ufnan, ass-a, Nadia Baroud akked Rachid Koussaila ad d-ḥkun ccfawat-nsen, neɣ les souvenirs-nsen, deg umecwar-nsen ɣezzifen, ugar n 30 iseggasen ar ass-a, xaṭer ussan zerben ḥemqen, ttɛeddin, 30 iseggasen ahat, Rachid, ɛeddan kan akka. Akka, d targit. D targit. On dirait iḍelli kan i tebdiḍ. Ddunit-agi tettufaras. Haka. Faut la vivre à fond. D tidet. Surtout Rachid. Ah, je vis à fond, je m'en fous. S tezmert-inek. Ad nruḥ ad nẓer tteswira tamezwarut. Nadia. Ciṭ i d-yewwi. Ṭṭir lqefṣ i tt-id-yewwin ar da. Iserreḥ-as-d Racid i ṭṭir-nni lqefṣ i iḥemmel. Yewwi-yaɣ-d tteswira-agi. Mačči lexdayem n Racid, ur tt-id-yewwi dagi. Comment qu'elle a atterri dagi? Netta d ass-agi, Nadia. Ah oui, tɛeqleḍ i Racid dagi? Ah? Racid. Si. Ah, si. Tettemcabi-yas? Ttemcabiɣ-as, neɣ tettemcabi-yi? Si, si, c'est Nadia quand même. Ah. Oui, mecṭuḥeɣ, ur cfiɣ ara, même pas les années, acḥal i sɛiɣ di leɛmer-iw dinna. Nadia, lukan ad d-neddem tuzyint-agi tamecṭuḥt, tura ad tt-id-nsers deg yirebbi-m, d acu ad s-tini Nadia? Je sais pas, ur ẓriɣ ara. D acu ad s-tiniḍ? Ad ḥkuɣ ayen i iɛeddan. Aṭas i iɛeddan. D acu ad s-tiniḍ, un conseil neɣ nasiḥa ad s-tiniḍ? Attan deg yirebbi-m teqcict-agi tamecṭuḥt. Ad s-iniɣ tɛeddaḍ anda i ilaq ad tɛeddiḍ, tɛeddaḍ-d, lḥemdullah. Ur nedmeɣ ara yakk f lesnin-agi yakk. Voilà, peut-être ad s-iniɣ ɛeddi-d kan seg ubrid-nni i d-ɛeddaɣ, xaṭer lḥemdullah. J'ai rien à, je regrette rien. Voilà. Tteswira nniḍen? Mais quand... Ah ouais, il y a l'espion dagi, il y a l'espion. Comment que dagi, le primaire. Eh ben, c'est une photo primaire. Acḥal di leɛmer-im a Nadia? 8 iseggasen akkenni? Akkenni, non, primaire, akkenni. Balak 8, 8, 9. Tḥerceḍ di lakul a Nadia? La, lḥemdullah, ḥerceɣ, wallah. Mliḥ, tfazeḍ. Mačči d zzux ad zuxxeɣ, mais ḥerceɣ aṭas, lḥemdullah. Bien. Primaire dagi, bah, dagi di Lezzayer, a Nadia. Di Lezzayer, dagi di, eh ben, pour être précise, le parc de Galan. حديقة الحرية. Je remercie yakk les profs i d-iṣaren lawan-nni yakk, wigad yemmuten, ad sen-iniɣ fell-asen yeɛfu Rebbi. Tteswira nniḍen? Voilà, c'est des souvenirs. Ah, txedmem-iyi un piège dagi. Ah, là, c'est l'adolescence, par contre. Dagi, peut-être Rachid, il va me reconnaître un peu, parce que acḥal les années. Hein? Tecfiḍ Rachid akka, non? Les années 90. Dagi di lycée. Plus, plus. Non, un peu plus. Un peu plus. Tessneḍ-t, Rachid, dagi tessneḍ-t, tessneḍ Nadia. Bien sûr. C'est comme ça qu'il m'a... Eh oui. Ɛeddan ssnin. Akken i d-nniɣ, ussan zerben ḥemqen. Zerben, d ṣṣeḥ. On dirait iḍelli kan. La, non, vraiment, tudert-nneɣ Ad kan cwiya. Tteswira nniḍen. Les surprises, voilà. C'est pas fini, mazal. Aman tesrukmit. Dagi. Dagi Racid. Tebda tettemcabi-as i Céline. Ah, Céline, Céline. Tebda, ha? Ah, Céline, tessawal-aɣ, Céline. Nadia, dagi anida? La, oui, la faculté, akkenni, di la fac. 22, 23, akkenni. Ouais, ouais, ouais. Di zik la classe Nadia, tesɛa lḥeṭṭa, tḥemmel. Akkenni kan. En plus, di le quartier, Rachid. Tu reconnais pas le quartier dagi? Usawen-nni, huitième. Côté boulevard. Ouais, c'est un souvenir. Sɛiɣ aṭas les photos n zik, nekkini. Je les garde, je les garde, wigi, am lkenz. Dagi kemm akk. C'est-à-dire, ẓriɣ tura anwa l'espion, parce que wigi ur llant ara yakk dagi, llant bien gardées. Nadia, dagi kemm temlaleḍ d lfen neɣ mazal? Dagi mlaleɣ-d, oui, j'ai commencé, yebda. Yebda ileḥḥu deg idammen. Bdiɣ akkenni, aseggas neɣ ɛamayen i bdiɣ akkenni. Ouais. Tteswira nniḍen? Ah, bah, tewwim-d yakk l'album, ih. Tɛewlem. Tagi. Tagi, ḥku-yaɣ-d fell-as. Tagi, naɛam, je les garde précieux. Tagi, di la fac déjà, di Scaline, di la fac centrale. Voilà, où j'ai terminé, j'ai fait mes études là-bas. Dagi, c'est côté l'interprétariat, dinna. Tarjama. Voilà, avec quelques, il y avait les élèves, il y a les étudiants, il y a des, dinna. Et j'avais des coupes que j'ai gardées. Naɛam, ur sɛiɣ ara aṭas, yeɛni, qqim kra n l'album akken ur sɛiɣ ara wigad, meḥsab les photos, mi meẓẓiyeɣ akka. Ass-agi xlaṣ. Vous avez tout dévoilé, teǧǧam kra. C'est beau ça, c'est beau, c'est beau. Eh oui. Dayen, normalement, neɣ kfant. Wissen? Ah, wissen, tagi. Dagi? Dagi, ça, l'Égypte, dagi. Anida? L'Égypte, Burj, di Maṣer. Ah, mi truḥeḍ ar Maṣer. Di l'Égypte. Ah, ouais, exactement. Truḥeḍ tḥewwseḍ neɣ truḥeḍ, d aḥewwes, d aḥewwes, en même temps. Dinna, c'était d aḥewwes. J'étais très jeune. C'est ma première sortie, ḥemmleɣ l'Égypte, l'Égypte, ffɣeɣ xedmeɣ une sortie akka, d aḥewwes. D acu i m-iɛeǧben aṭas dinna? Kullec? Sɛan l'histoire-nni n dinna, l'ahramat, déjà le chant dinna, amek ara d-iniɣ, l'art trop respecté. Lfennan dinna sɛan aṭas lqima. Voilà, c'est surtout ça. Tteswira-agi d-nwali. Tewwim-d yakk l'album, neɣ a Suhila? Wiga, ah, tagi, c'est un idole, c'est Karima. Ah oui, je l'adore. Ahat nezmer ad d-nini d Karima i kem-id-ijebden ugar. La chanson kabyle, voilà, nettat, elle m'a attirée vers le chant-nni, la manière de chanter-nni-ines, la classe-nni-ines i tesɛa akken ma tebda sur scène. Voilà, tefka, nettat akk i, hein, elle était la personnalité, le charisme-nni akk i tesɛa, d winna nettat, temlaleḍ déjà yid-s, Nadia? Hein? Oui, bien sûr. Sɛiɣ d'ailleurs beaucoup de photos yid-s, di Zénith, l'hommage n Dda Kamal Ḥemmadi. Non, yakan nemlal déjà di les galas-nni n JSK. Yakan c'était les débuts-nneɣ, il y avait Karima, Urdi Ɛisawi, nessawaḍ yakk sslam. Dɣa, imi d Karima, Karima. Awi-yaɣ-d ciṭiṭuḥ akka si Karima, un extrait. Ad d-nini ḥaǧa n Karima. Tajmilt, ad s-nerr l'hommage, ur s-nesɛeddi sslam syagi, srid si Tirga Ufennan. D'accord, bien sûr, ulac aɣilif. Ad d-nini: Buddeɣ-am tili a yelli, buddeɣ-am teswa telliser, zzit-im deg ucbayli, taḥbult-im ur tt-nmetter. Buddeɣ-am tili a yelli, buddeɣ-am teswa telliser, zzit-im deg ucbayli, taḥbult-im ur tt-nmetter. Ssarameɣ Rebbi a yemma ad iṭewwel leɛmer-im. Voilà, c'était un duo entre la maman et, voilà, Kamal Ḥemmadi aussi, la chanson-agi. Voilà, nekki d'ailleurs, c'est pour ça les chansons Kamal sɛant azal-nsent, xaṭer nniɣ-am ttabaɛeɣ aṭas Karima, les débuts-nni-inu. J'adore, ssawaḍeɣ-as sslam d aḥmayan syagi, c'est l'émission. Karima aussi, elle a posé, hein, la sels. D tidet. Ah, ouais. Enfin, malheureusement, tejbed iman-is ahat uqbel lawan. Nessaram, nessaram. Lawan, u mazal, mazal. Nessaram, nessaram, ncallah, ad nuɣal ad tt-nwali. Ima akka kunwi s ifennanen, ad tzemrem i wakken ad tt-id-terrem, ya lukan. Ncallah, nessaram, c'est notre souhait. Oui, oui. Nessaram. Pourquoi pas? Nessaram, ncallah, ad tuɣal. On n'a pas besoin de des références comme ça, féminines. Parce que c'est même l'école, tulawin ad iruḥen daɣen et tout, c'est une, ma tebdel la scène, c'est incroyable. Ça y est, la grâce, elle est gracieuse. Allez, la présence, leḥsas, c'est-à-dire, tettḥussu ma tettɣenni, c'est incroyable. Mazal-aɣ yiwet tmufirt neɣ la surprise taneggarut i Nadia. Syin akken ad d-nuɣal ar Racid. Ulamma Racid nceggeɛ leḍyur, nceggeɛ akk ayen i nesɛa. Kan akka. Ulac leḍyur. Nekkini tufam leḍyur. Tenniḍ-tt-id waqil, leḍyur. Kemm qerben dagi. Ad nwali la vidéo-yagi. Ah, kan. Acu ad iniɣ i Nadia? Mennaɣ-as lḥaǧa yelhan. Ad txeddem deg wayen yelhan, mennaɣ-as lḥaǧa yelhan. Nadia seg wasmi d-tekker d tamecṭuḥt teɣra, tefhem, tessen, taḥnint, terfed imawlan-is, atan lḥemdullah tḥemmel tamurt-is, ulamma d taɣribt i tella, meɛna tḥemmel tamurt-is. Tḥemmel la famille-nni-ines, ncallah ass-a ayen tessaram ad tewweḍ-it, u mazal ad ternu. Mennaɣ-as lḥaǧa yelhan u mazal. Iba. Ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah. S teɣzi n leɛmer-is. Ṭṭir-agi atan ikecmen ar uxxam. Yewɛer. As-iniɣ, exactement. As-iniɣ s teɣzi n leɛmer-is. Dinna lwaldin-iw, nitni akk i d-yefkan afud déjà ameqqran asmi bdiɣ, c'est grâce à eux i kemmleɣ, i bdiɣ déjà, xaṭer di lweqt-nni, iẓra Racid, yeṣɛeb bac ad tebdu tmeṭṭut akka, ad tecnu, ad teffeɣ s annar-agi, yeṣɛeb aṭas. Bṣaḥ nitni toujours derrière moi, toujours ils m'encourageaient. As-iniɣ s teɣzi n leɛmer-is netta d baba. Ncallah ad tili, ad tili, voilà. Ncallah. Ad tili yak ad tt-iḥrez Rebbi, i warraw n warraw-is, ncallah. Ṣaḥ-ikem, Suhila. Tsellim fell-as syagi. Nessaram-as ṣṣeḥḥa d lehna, teɣzi n leɛmer, ncallah. Mebla ma nettu tarfiqt-nneɣ i ixeddmen yid-neɣ, Suɛad Ilimi. Atan le match. Xlaṣ. Suɛad. Sslam-nneɣ d aḥmayan i Suɛad. Voilà, txeddem lxedma-s, ad lmerra. Txeddem lxedma-s de journaliste bien comme il faut. Ah oui, ilaq. Exactement. Akka, Kusayla, ad s-d-iniɣ kra n yismawen. Ahat yal isem ad ɣ-d-ifk deg-s, ad ɣ-d-yini awal. Ma nniɣ-ak-d Nadir Genduli. Ah, Nadir Genduli, c'est mon pote. Gma amecṭuḥ. Voilà. Gma amecṭuḥ. Il a toujours cru en moi. Ça, il m'encourage. J'aime bien, c'est un bonhomme que j'adore beaucoup. Ahat Kusayla, kečč akked Nadir, lfen, anef-as i l'amitié nniḍen, berra n lfen, d ayen nniḍen. Ameɛna lfen, jamais k-yeǧǧ ad tbeɛdeḍ akka cwiṭ neɣ ad terreḍ aḍar ar deffir ɣer lfen. Non, jamais. Ah, jamais. Je suis fidèle dans les films, fidèle de l'amitié, nous. Ah, tu vois. Ah oui, sera là à le faire. Avec défaut, mes défauts et mes qualités. Mais je garde toujours les amis, nous, je garde. Hamid Moualhi. Ouais, Mimis. Ah, j'adore. Mimis et Bahis. Ah, c'est un joyeux anniversaire déjà. Ah, qui a fêté son anniversaire. S teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ncallah. Ila Ṭariq Ḥecman, ila Nabil Sirocco, ila Tipo, non. Tipo, anida d-idi déjà, c'est mon petit frère. Pipo, ah, ouais, ouais. Ṣaḥ, nettsellim fell-as. Mebla ma nettu daɣen Meḥfufi. Ah, Dda Mhenna. Dda Mhenna Meḥfufi. Dda Mhenna, mugaɣ-t-id la dernière fois, Gazogen, ah, c'était un régal. Il m'a dit des trucs, yesmuɣer-iyi. D tidet. U netta d yiwen ad d-nini ahat, wigad aṭas i yekteb neɣ i yura ɣef ccix-nneɣ Lḥesnawi, oui. Lḥesnawi, fell-as yeɛfu Rebbi. Allah yerḥmu, Mhenna, Allah yerḥmu, ad s-nettmenni teɣzi n leɛmer, ncallah. Normalement, ad nemwali, ẓer amek. Mais ncallah ad nemwali. Voilà. Daɣen yiwen yisem nniḍen, Samir Ɛzuz, Naṣer Ɛekkac. Eh oui, c'est mes amis aussi. Ɛekkac, Naṣer Ɛekkac. Je suis fidèle à mes amis. Naṣer, c'est un bonhomme que j'adore beaucoup. Naṣer Ɛekkac. Ttsellim fell-as, c'est vrai. Ttsellim fell-as. Mais Samir Ɛzuz daɣen. Ouais. Netta i ixeddmen di Nniɣ-ak ass-agi yebɣa ad iṣubb ar dagi, Samir. Maɛlic, avec plaisir. Normalement, ouais. Ad yeǧǧ la régie ad iṣubb. Non, non, non. Ad nwali yiwet n tteswira, daɣen ula d tagi aṭas ad ɣ-d-yeḥku akken i d-nniɣ di tazwara, taqsiṭ n tayri gar Racid Kusayla yakk d tteswira-agi ara d-nwali. Lmikru. Ah ouais, ccix. Ah, c'est un interprète incroyable. Ḥemmleɣ akk les chanteurs, ddunit akka. Mais ccix, ma yettɣenni, yesɛa une, ẓer amek. Je peux pas l'expliquer. D tidet, aṭas i d-yeqqaren belli ahat Racid Kusayla, aṭas axaṭer ifennanen akk ḥemmlen Ccix Lḥesnawi et tout. Ameɛna keččini, même di ccna, neɣ truḥeḍ akken temmaleḍ aṭas, aṭas ar ɣur-s, ccɣel nettaf iman-nneɣ. Nekkini, je l'imite pas, ala, xaṭi, mačči d ayen i d-nniɣ. Ah, d-nniɣ ara, xaṭi. Mi nettaf ṛṛuḥ-nni-ines deg-k. Eh, parce que balak nekkini, parce que aṭas n medden ur ẓran ara, mais sɛiɣ jidda nekkini, yemma-s n baba-s, tettenxelwaḍ. Ah, lani, la uẓar-nni, ihi. Tettenxelwaḍ, voilà. Elle n'est pas n Tagmurt Ɛzuz. Tettenxelwaḍ, Iḥesnawen. Jidda, uẓar-nni, ihi. C'est pour ça. Voilà. Arwaḥ, arwaḥ. Arwaḥ, arwaḥ. Awi-yaɣ-d ciṭuḥ, un extrait, arwaḥ, arwaḥ. Ṭṭreɣ yejreḥ yiẓri-w, teǧǧiḍ-iyi mebla imawlan, ɛelmen medden s lḥal-iw, s imeṭṭi ur gganeɣ uḍan. Nṭerɣ yejreḥ yiẓri-w, teǧǧiḍ-iyi mebla imawlan, ɛelmen medden s lḥal-iw, s imeṭṭi ur gganeɣ uḍan. Rriɣ ṣṣber d ḥbib-iw, ɣaḍeɣ merra lǧiran, s leɣban yekfa leɛmer-iw, mi k-id-mmektiɣ ttruɣ. Arwaḥ, arwaḥ, acḥal aya ur k-ẓriɣ. Arwaḥ, arwaḥ, ṣebreɣ fell-ak ad ttṛaǧuɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Racid Kusayla, u yal hat ma d-taliḍ sur scène, yal tikkelt ma k-tefk tegnit tcennuḍ tajmilt i Lḥesnawi bac ad d-nini, xas ǧǧan-aɣ toujours ttidiren yid-neɣ wigad i t-yecban. Nekkini, Ccix Lḥesnawi, c'est mon maître indirect. Parce que tebɣa ad teɣreḍ ɣer lmaître-inek, k-isseɣer ccna, k-isseɣer la musique, nekkini c'est mon maître spirituel et musical. Indirect. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tizlit-agi, Arwaḥ, arwaḥ, ad tt-nehdu daɣen i Samir Ɛzuz. Ah, iḥemmel-itt. Iḥemmel-itt aṭas, aṭas. Ad nẓer la vidéo-yagi. Akka. Salut Rachid, c'est Idress. Voilà, je te fais cette petite vidéo pour te dire merci, merci de nous avoir donné de la joie, de la bonne humeur. Moi, personnellement, je suis très fan depuis, et tu le sais très bien. Voilà, je te souhaite beaucoup de santé, beaucoup de belles choses, Inch'Allah, et à très bientôt. Merci, Yassine, merci. Tagi d la relève neɣ d ixulaf. Ma yeḍra ula yid-i, akken i nečča imensi deg uxxam. U c'est des jeunes, c'est des voix. Des voix. Vraiment gerrzen aṭas, aṭas, yeɛni yella usirem ar zdat aṭas, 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 tullas, d arrac. Llant, llant les voix. Et justement, il faut juste ad tban lḥaǧa, ad kksen aṭas l'autotune, c'est pas bien pour eux. Parce que ttruḥun ara aṭas s à l'avenir. Ad sa voix-nsen. Ils vont faire des cours de chant, ad xedmen des cours, wala, ah, d ṣṣeḥ. Tout se corrige. Ad tebɛen akken ilaq, sinon, à part ça, le don yella. Yella, voilà. La voix tella. Yasin, Yasin, nettkel f tezlit taqbaylit, ncallah. Elle est entre deux. Yasin gar leṣwat yeqwan, yeqwan. Ah oui, bonne école. Très belle, très belle voix, d ṣṣeḥ. Afud igerrzen, la vidéo nniḍen. tidet ad kem-ḥemmleɣ, zzin-im ad t-ṛwuɣ, ad kem-ɛecqeɣ. Voilà, c'est du Rachid. C'est un Sarah, cette vidéo, c'est pour toi. Moi qui est une grande fan de Rachid Koussaïla, je me souviens, iḍelli kan, j'avais à peine 17 ans, je suis venue au studio pour faire un petit titre akkenni. Tu m'as donné plein de conseils, tefkiḍ-iyi-d aṭas, aṭas les conseils. Pour moi, j'ai appris à chanter à travers toi et à travers mes amis. Surtout kečč d Ḥasib Ɛemruc, franchement, vous avez quelque part, s yis-wen i d-uliɣ, ḥefḍeɣ aṭas ar ɣur-wen. Bon, mon message pour toi, Rachid, c'est déjà pour commencer, d-iniɣ ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k aṭas, aṭas. Ttmenniɣ-ak, ncallah, teɣzi n leɛmer, beaucoup d'amour dans ta vie. Acu k-ttqadareɣ, acu ḥemmleɣ la voix-inek. Je suis une fan, ta plus grande fan. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, Rachid. Ncallah ad k-iḥrez Rebbi, ttmenniɣ-ak aseggas ameggaz. Ncallah, kul ɛam ad k-id-yaf bxir wa ɛla xir. Ttḥadar iman-ik, ttḥadar ṣṣeḥḥa-k. Bisous, notre légende. Merci. La belle voix. Merci. Saḥit. Voilà. Akka. Akka. Ouais, c'est ça des voix. Ça, c'est les voix. Wagi ma, win arden taqbaylit d asawen. C'est pas avec autre chose, ad arden taqbaylit. C'est avec des voix comme ça. Yassine, Taous et d'autres qui vont venir. Wagi nettkel fell-asen. Akken taqbaylit ad tili, parce que sɛan ṣṣut. Axaṭer ccna n teqbaylit yebna-d lsas iṣeḥḥan, d imezwura rṣan lsas iṣeḥḥan, d lecyax n cceɛbi, ama di lfolklor, ama akk listilahat yettwacnan s teqbaylit, d lecyax, d imeqqranen, d tigejda i t-id-ireṣṣan, lsas iṣeḥḥan, di Ccix Aɛrab Uyezgaren, ar lǧil amezwaru n ccna n teqbaylit, ar ccna n lmodern deg iseggasen n 70, d tidet, Zerruq Iɛlawa, aṭas, aṭas, aṭas. Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, yekcem-d ajdid ar ccna n teqbaylit. Ça veut dire tura nekkni, ilaq kan ad nkemmel ar wayen yelhan, d aya. Akka. Dɣa mi d-tenniḍ, dɣa uqbel ad s-nessiweḍ azul d aḥmayan i Ṭawes Arḥab, ad s-nesserbeḥ zzwaǧ-ines, ad s-nini zzwaǧ aseɛdi amerbuḥ, xas akka en retard cwiya, ad ken-id-irzeq Rebbi, ncallah, s dderya iṣelḥen. Akka, imi d-nenna Ḥessisen, awi-aɣ-d cwiya si Ḥessisen, ciṭuḥ kan, ṭṭir lqefs. Nḥemmel yal tikkelt ad s-nsel, nekk personnellement ḥemmleɣ ad sleɣ ṣṣut n Racid Kusayla. Ṭṭir lqefs. Yak Rebbi lexbar ɣur-s, s lɛawen-is ala leḥḥu. Ayen i d-ifka d ṛṛay-ines, lmektub ad t-tettraǧu. D laki-w ad t-ikkes, d lemḥayen ad as-tecfu. A ṭṭir lqefs, a ṭṭir lqefs, ay atan ul-iw d amejruḥ. Ad lɣerba nruḥ ḥewwes, nettxemmim melmi ara nruḥ. Llah, llah, bravo, d taɣect yelhan aṭas, aṭas, Racid Kusayla, qbel ad nsel i tezlit, i ɣ-d-tewwiḍ en exclusivité, d tajdiṭ, ar Tirga Uflan. Heggi iman-ik. Ad iheggi iman-is Juju. Je suis un parent, lui, nekkini. Ah, d'accord. Ah, bien sûr. Safi, des parents, Juju. Ḥarat Brahim, yiwet. Yiwet lḥara-nwen. Yiwet lḥara. Racid akked Nadia da kif kif, xas ttidiren di temdint n Lezzayer, meɛna taddart, Oui. Les vacances, 3 cchur yakk dinna. Deg Zerban, tṛuḥeḍ ɣer tala, ad tagmeḍ aman. Neqqar imarwen. Neqqar tala. Tura daɣen, chaque occasion kagi tili, lazem aql-aɣ deg At Wasif, deg At Ɛebdelɛali, ssawaḍeɣ-asen yakk sslam d aḥmayan syagi. C'est important, xaṭer se ressourcer akkenni ma truḥeḍ akken aṭas ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ilaq ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣer lsas, ad d-tuɣaleḍ ɣer la source-nni ad tesweḍ seg-s, ad tfekkreḍ ccfawat. Ini-as tedduḍ ay aḍar, ini-as aẓar. Ça, exactement. Tuɣaleḍ iman-nneɣ akka. Aṣel-ik, aṣli, anda nebɣu nruḥ, nebɣu nruḥ, ad nuɣal ar laṣel-nneɣ, ama d taddart-nni anda i d-nlul. Nekkini aṭas ccfawat dinna, aṭas. I Racid, ma k-d-iniɣ taddart? Ah ouais, taddart. Zas mi ruḥeɣ taddart, ruḥeɣ les vacances deg uzɣal. Ma xedmeɣ l'orchestre dinna, ruɣ yakk taddart-nni, Tagemmunt. Thewwileḍ taddart, Tagemmunt Ɛezzuz. Bac baba yenna-yi-d, bellah ad tkecmeḍ ɣer Lezzayer, neɣ ad tkecmeḍ. Jamais. I tura ma akka meqqreḍ? Toujours tettruḥuḍ ɣer taddart? Ttruḥuɣ akka, à l'occasion. À l'occasion, à l'occasion. Ad nruḥ ad s-d-nsel i tezlit, Racid Kusayla, di lxaṭer-nwen. Tagi, c'est une chanson i yexdem Ḥmed Saɛid. Après, iɣenna-tt, mais nekkini bɣiɣ ad tt-xedmeɣ autrement. Voilà. U tewwiḍ-aɣ-tt-id d tarzeft ar ɣur-neɣ, en exclusivité, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, di lxaṭer-nwen. Ay ḥbib di laman, sɛedda mačči ad t-nettu. Neɛdel am sin iḍuḍan, akka kan i nteddu. Tura iɣben-aɣ ussan, yir zzman yebɣa yesru. Ruḥ, ruḥ a win ḥemmleɣ, ruḥ, wissen atman mliḥ. Ruḥ, a win ḥemmleɣ, ruḥ, wissen atman mliḥ. Ruḥ ay ḥbib ɣer tufat, mi yebɣa Ṛebbi timlilit, mazal ussan ɣer zdat, ma ɣezzifet fell-aɣ ddunit, ma ulac iɣedban tafat, s usirem nsiɣ taftilt. Ruḥ, ruḥ a win ḥemmleɣ, ruḥ, wissen atman mliḥ. Ruḥ a win ḥemmleɣ, ruḥ, wissen atman mliḥ. Wissen atman mliḥ. Wissen atman mliḥ. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Racid Kusayla, ɣef tezlit-agi, akk lgitarist-nneɣ. Excellent, les musiciens, excellent. L'orchestre yelhan. Mais le chœur est excellent, tout est bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Nabil Sirocco, aqerru n l'orchestre-nneɣ, Majid, professionnel, hein. Xas ad nawi lḥaǧa en live, xaṭer aql-aɣ dagi. Ah, oui, oui. Tteddun dima d ifennanen-nneɣ, d inaẓuren-nneɣ. U tizlit-agi mazal ur tt-nettaf ara sur les réseaux. Nniɣ-as si Juju, on a placé, texdem netta. Juju. Azraw kan, ad yetthella deg-s. Lmakla kan. Yettban. Axerfi. Bon, cwiṭ sɛeddi la chanson. Monsieur Kalma, c'est ça. Ça, c'est la vérité. Voilà. Ṣaḥt Juju. Aql-aɣ dagi ccɣel d tawacult, c'est ccɣel d yiwet n twacult. Racid Kusayla, ahat tesɛiḍ des projets ar zdat, ncallah? Ah, bien sûr. Hein, que je rate pas de travailler. C'est comme les chaînes YouTube, tout là. Après, justement, tura mačči am zik. Je suis entouré de bons producteurs aussi. Yella Nabil Sirocco, Ujharak, yella Nadir Gendoli, Tarek Hachman, yella Boumati, Nabil Boumati. Donc, ils me font confiance. Ça, ma bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, ad ruḥeɣ ɣer studio. Voilà. Amek i tettextiriḍ le producteur ɣer truḥeḍ? Akka, c'est par affinité. C'est par affinité, parce que mačči d kan di rimini ṣṣeḥ neɣ la production. Bien sûr, soit ad yili liḥsas-nni belli ḥemmlen-k, belli bɣan ad xedmen yid-k, mačči, Xaṭer aṭas ifennanen, ssebba-nsen d les producteurs, justement. Ya tafeḍ yessali-t, ya tafeḍ yessefcel-it, ya tafeḍ akken, akken, Nadia, yella waya. Malheureusement. Yesɛa lḥeqq Racid, ad tedduḍ d lɛibad yessnen lqima. Voilà, déjà. Tamezwarut. Lfennan, ad k-iqeyyem qbel iṣurdiyen, qbel kulci. Nekkini, l'importance ad tettak aṭas i lqima. Qbel ad tili financièrement, meḥsab lmadda-nni am d-yefk neɣ d idrimen-nni, ad d-tafeḍ sur les petits détails. Par exemple, kini d, balak ad d-tinim, tura, balak akka min meqqret cwiya, nesɛedda akka lesnin, le petit détail-nni, lḥud, c'est l'affiche, c'est, parce que c'est isem-im amek ara yaru di l'affiche, nekkini, je, Ah oui. Tettakeḍ-as azal. Ttakeɣ-as azal, axaṭer je trouve que ma txeddmeḍ ara, c'est-à-dire le producteur-nni, ur m-yexdim ara ayen ilaqen déjà, en partant de ça, ça veut dire ur m-yexdim ara lqima. Mačči kan d idrimen. Des fois, am-d-yas am yexdem lqima-nni n idrimen, am yefka ayen ilaqen et tout. Bṣeḥ ur yexdem ara lqima. La façon, kullec amek i d-iqqar, amek ara tiliḍ yid-s, ma iḥemmel-ikem, ma, voilà, iḥemmel déjà ayen akken, yumen s wayen akken déjà txeddmeḍ. Exactement, txeddmeḍ. Yettwali l'image-ines, même netta di ccɣel-nni ara d-yeffɣen. Xaṭer llan les producteurs xedmen d ifennanen. D win i m-d-nniɣ, malheureusement. Ur yettmeḥsis ara i winna. Yessen-it kan, balak, parce que c'est un nom, yesɛa aṭas les abonnés, ileḥḥu, eh ben, ad s-xedmeɣ. C'est-à-dire, yuɣal, c'est du commerce. Nekkni, amek i d-yenna Racid, d ṣṣeḥ, ma txedmeḍ d yiwen ur kem-yettwali ara d le commerce, déjà, nekkni ur ḥemmleɣ ara déjà d wayen akka. Parce que mi bdiɣ, tura, l'importance, c'est l'art. Acu ara d-tefkeḍ? Mačči la quantité, mačči les abonnés, mačči d les vues-nni. Nekkini, je donne pas d'importance akk i annect-agi. Daɣen, ma nenna-d Nadia Baroud, d yiwet n tezlit daɣen i s-id-txedmeḍ le buzz, xas lawan-nni, xas yella Rebbi. D ṣṣeḥ, tinna, ur ẓriɣ ara, newweḍ-d armi d 2007 mi d-teffeɣ, yakan akka, c'est des chansons, ad txedmeḍ plusieurs cassettes. Bande-nni, balak di 96 i yezha udrar, ala, un peu quand même, l'enchaînement-nni yexdem, yak, bṣeḥ newweḍ ar 2007, il a voulu, Farid Kzim, Rebbi ad t-yerḥem, aseggas qbel ad iruḥ, ad ɣ-yeǧǧ, yeǧǧa-tt-id la chanson-agi, voilà, ar tura. Yesla-yas, Nadia, tagi, si, yesla-yas, oui, le dernier album neɣ RBCD, winna umi yesla ara, Lmenam, xedmeɣ-tt weḥd-i. D'ailleurs, xedmeɣ-tt s yiwen, Lmenam daɣen, yeǧǧa-tt-id akken i tt-id-yeǧǧa, ur tt-iseǧǧel ara yid-i. Yeǧǧa-d kan les témoins. Yemmut. Kemmleɣ-tt en hommage à lui, bien sûr. Daɣen, c'est pour ça daɣen ṛṛuḥ-nni i s-tecniḍ. Lmenam, exactement. Yella ass-nni aṭas les artistes d iḥbiben-is, usan-d ad ttrun asmi cniɣ Lmenam. Il y avait yakk la Ḥusin Snami, la les amis, la même Rachid, yakk wigad iḥemmlen aṭas Farid Kzim, yeɛni. Yeǧǧa-yaɣ akken yerra Sidi Rebbi, yeǧǧa-d yella Rebbi. Netta akken di lweqt-is déjà la bougé, umbeɛd deffir-s nekni ad iẓer belli après tura 19 ans, on veut compter. Mazal-itt Nadia Baroud pour eux, c'est yella Rebbi. Yella Rebbi, d tidet. Yeɛni, aṭas tuɣaci yerniɣ. U yelha daɣen, Nadia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yella Rebbi nessen-it d Nadia, mais ass-agi terriḍ-as tajmilt i win, grâce à lui tella netta, yella Rebbi. Netta, iruḥ n Farid Kzim, aṭas netta i ibedden ɣur-i, netta i d-isbegnen, c'est la vérité. Voilà, s-iniɣ, ncallah, ad yili di lǧennet, ncallah. Ncallah. Xas ttɣaben wudmawen, ttɣiman-d yismawen. Tizlit tḥemmlem merra, bla ccek, yella Rebbi di lxaṭer-nwen irkelli. Yella Rebbi. s wannus. Ad nsewweq leswaq nḍal, lxir n Ṛebbi ur ixuṣ. Slam Allah fell-awen, kulli nusa-d s wannus. Ad nsewweq leswaq nḍal, lxir n Ṛebbi ur ixuṣ. Ya la la, ya la la la, ya la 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 la. A syadi mawlan tmul kbir deg nɣur yelli. Ya la la, ya la, ya la, ya la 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 la. A syadi mawlan tmul kbir deg nɣur yelli. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, yiwwas ad nuɣ lmurad. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, wexdem kra ad ixelleṣ. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, yiwwas ad nuɣ lmurad. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, wexdem kra ad ixelleṣ. Ya ssadat lawliya, widak ifehmen lumuṛ, qqleɣ nusa-d s nniya, nẓur lwali mechur. Ssadat lawliya, widak ifehmen lumuṛ, qqleɣ nusa-d s nniya, nẓur lwali mechur. Ya la la, ya la la, ya la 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 la. A syadi mawlan tmul kbir deg nɣur yelli. Ya la la, ya la la la, la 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 la. A syadi mawlan tmul kbir deg nɣur yelli. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, yiwwas ad nuɣ lmurad. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, wexdem kra ad ixelleṣ. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, yiwwas ad nuɣ lmurad. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, wexdem kra ad ixelleṣ. Ya tagmat, ya tennit, yili Ṛebbi yid-wen. S kra akk iɛacen di lḥif, sfeḍ-as imeṭṭawen. Tagmat, ya tennit, yili Ṛebbi yid-wen. S kra akk iɛacen di lḥif, sfeḍ-as imeṭṭawen. Ya la la, ya la la la, la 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 la. A syadi mawlan tmul kbir deg nɣur yelli. Ya la la, ya la la la, la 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 la. A syadi mawlan tmul kbir deg nɣur yelli. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, yiwwas ad nuɣ lmurad. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, wexdem kra ad ixelleṣ. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, yiwwas ad nuɣ lmurad. Yalla Ṛebbi, yalla Ṛebbi, Allah. Tanemmirt. Tanemmirt, Nadia Baroud, yella Rebbi, akken i neqqar, iḥun Rebbi, yella Rebbi. Iḥun Rebbi, yella Rebbi, d ṣṣeḥ. Sinon terwi, d ṣṣeḥ. Ncallah ad yili merra d lmumnin anda ma llan. Nadia Baroud, Rachid Kusayla. Nesɛa tarkunt, neqqar-as tarkunt n ixulaf. Nettak tagnit i yilmeẓyen i yesɛan ṣṣut, i wakken ad sen-nsel, i wakken ad cnun zdat d l'orchestre, xaṭer mačči merra ilmeẓyen zemren ad cnun zdat l'orchestre, u ad ilin zdat inaẓuren, ad sen-fken nnaṣayeḥ. Akka, newweḍ-d ar tarkunt n ixulaf di tiri. Tirga ufennan, akken i d-qqareɣ yal tikkelt, kunwi, kunemti i yesɛan ṣṣut, i iḥemmlen ccna, i yebɣan ad ilin dagi di Tirga ufennan, ceggɛet-aɣ-id ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga ufennan, les vidéos-nwen akked wuṭṭun n tilifun. Suhila Tirga ufennan, la page-nneɣ n Facebook, ceggɛet-aɣ-id les vidéos-nwen yakk d uṭṭun n tilifun, wa wen-d-nsiwel, wa tilim di lplaṭu n Tirga ufennan akked l'orchestre n Tirga ufennan. Ass-a, yerza-d ar ɣur-neɣ yiwen n ṣṣut, yiwet n tlemẓit, d tilemẓit maḍi, maḍi, maḍi. Tusa-yaɣ-d si Tizi Wezzu, tḥemmel ccna, xas akken meẓẓiyet, ameɛna aṭas n warrazen, aṭas les prix i tewwi, ama di ccna n tegrawla, ama deg waṭas n tfaskiwin, imi d tilemẓit ccna yuzzel deg idammen-is. Tagi d Larab Zina i ɣ-d-yusan si Tizi Wezzu, ass-a ɣ-d-tecnu tizlit n Fella Bellali a yemma. Ad wen-tt-id-nehdu merra. Terreḥ tmara ad akiɣ, llum ad tent-id-ldiɣ, d kemm i ttwaliɣ a yemma ɛzizen. Deg Rebbi mer d-ɣliɣ, leḥnana-m ur d-tt-ṛwiɣ, ṣṣut-im akken i s-sliɣ yezzuzen-iyi dayen. Nesɛa deg yiḍ tekker-d ar ɣur-i tufeg-d, ad tẓer d acu yuɣen. Ya ṭul n yiḍ tbedd ɣur-i tettmuqul-d, ɣur-i teẓẓel-d iɣallen. D kemmini i yelhan, d kemm i d imawlan, ulac tin kem-yecban a yemma ɛzizen. D kemmini i yelhan, d kemm i d imawlan, ulac tin kem-yecban a yemma ɛzizen. Ṣṣbeḥ tmara ad akiɣ, llum ad tent-id-ldiɣ, d kemm i ttwaliɣ a yemma ɛzizen. Deg Rebbi mer d-ɣliɣ, leḥnana-m ur d-tt-ṛwiɣ, ṣṣut-im akken i s-sliɣ yezzuzen-iyi dayen. Trebba-yi-d s leḥnana, lǧehd-is fell-i yekfa, ɣur-s zgiɣ d asirem. Di leɛmer-is ay d-tcekta, lhemm fell-as yezga, ɣur-s ar d usawen. Acḥal teṣber i lmeḥna, lǧehd-is fell-i yekfa, ar ɣur-i tezga teḍsa, teffer imeṭṭawen. Acḥal teṣber i lmeḥna, lǧehd-is fell-i yekfa, ar ɣur-i tezga teḍsa, teffer imeṭṭawen. Bravo, bravo, tanemmirt, gedha fell-am, zzin akken zzin ṣṣifa-m, iḥnin ṣṣut-im. Zina, ini-aɣ-d, qeddem-aɣ-d iman-im, d anita Zina? Zina d yiwet teqcict yesɛan di leɛmer 16 n yiseggasen. Tusa-d si Micli, la commune n Weqbil, At Sellam. D tin i iḥemmlen ccna, ccna ɣur-s i ttafeɣ iman-iw. U 16 iseggasen di leɛmer-im, tewwiḍ arraz amezwaru di temzizzelt Ɛumar Seḥnun, akka, u daɣen tewwiḍ amṭiq wis tlata di temzizzelt n ccna n tegrawla. Gedha fell-am, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Racid Kusayla, d acu i nezmer ad d-nini ɣef ṣṣut n Zina akked nnaṣiḥa ara s-tefkeḍ? Je peux pas porter un jugement sur un artiste depuis longtemps. Nnaṣiḥa s-tefkeḍ? Yeɛǧeb ṣṣut, le timbre vocal, super, très beau timbre vocal. Acu, cufaɣ-tt kan yiwet la chanteuse, Zahra n Sumer. Twalaḍ? Ah oui. Même dans le look-ines, c'est même le timbre-ines. Oui, d tidet, d tidet. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesɛiḍ une vision n ṣṣeḥḥa. Tella Luǧna, Luǧna n Racid. Tessneḍ Zahra n Sumer, d tafennant n zik, n zik, n zik. Balak yemma-m tessen-itt. Nettsellim fell-as d'ailleurs. Tesla, tesla, tesla. Tu vois, sur, quand tesla Zahra n Sumer, c'est la même timbre i tesɛiḍ quand elle était jeune. Nettsellim fell-as Zahra n Sumer. Ah, bien sûr. Nettsellim daɣen ɣef yemma-m i kem-id-yessawḍen ɣer dagi. Allah ibarek, Allah ibarek. Acu nnaṣiḥa s-yefka Racid Kusayla? Ah, je peux pas juger, nekkini. Nnaṣiḥa, nnaṣiḥa. Ah, d'accord. Conseil. Enfin, kemmel akka. Lakin tella akka, tebhiḍ. Kemmel kan akka. I Nadia, efk-as kan lmikru i Nadia. Revenons, ad nuɣal ar Zahra, d ṣṣeḥ, akken hedreḍ Racid akka seg yilni ma tcennu, le timbre d nettat, même le look, et ben ça coïncide, lyamat-agi, Zahra, ncallah, nessaram, yakan ma mačči aṭas ayagi nehḍer akken lwaḥid di, yeɛni di les réseaux. Ncallah ad tili balak tuɣalin-ines, ncallah balak. Dagi d lexbar yelhan s waṭas, Nadia, i ɣ-d-tewwiḍ. Ncallah, nessaram-as, ncallah ad d-tuɣal gar-aneɣ. Nekkini, en tous les cas, c'est ce que je lui ai souhaité. Axaṭer tameṭṭut ilaq, tacennayt ilaq ad tili gar-aneɣ, ilaq ara teǧǧ tamkant-is. D ayagi, ncallah ad tili gar-aneɣ bientôt. Ncallah. U nessaram-as i teqcict-agi daɣen i d-yusan ass-a. Zina. I Zina, s-iniɣ tucbiḥt n ṣṣifa, tucbiḥt n ṣṣut, ad tkemmel akkagi, f umata nban, nwala di les coulisses daɣen la maman l'encourage aṭas, d ayen yelhan. U kemmel kan, ncallah, si sya ar zdat, ad kem-nwali yid-neɣ, sûrement bientôt di la scène yid-neɣ. Bon courage. Ncallah. Sani tebɣa ad tessiweḍ Zina? Le rêve-inem, tirga-inem, imi aql-akem-id di tirga ufennan. Acu d tirga-inem? Tirga-inu d akken-nni ad ssawḍeɣ win bɣiɣ, lḥaǧa yeɛnan leqraya-w. Ncallah. Daɣen-nni, ḥaǧa yeɛnan lfen, ad nexdem la carrière yelhan. Ncallah. Ad nili. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Afud igerrzen. Ncallah a Massa ad tuɣaleḍ d itri gar yitran n ccna n teqbaylit. Ruḥ di lehna. Ula d nekkni, tadwilt n tirga ufennan nessaweḍ-d akka ɣer taggara. Uqbel kan ad neǧǧ wigad, axaṭer Racid Kusayla akked Nadia Barud, akken i d-neḥka irkelli, ugar n 30 iseggasen, d amecwar ɣezzifen, ttruḥun, ttuɣalen, maca aṭas i skelsen. Uqbel ad ɣ-ǧǧen i sin yid-sen sɛan les projets bla ccek ar zdat, labeɛda tura yeshel akk lḥal maḍi, llan les réseaux, mačči ccerṭ ad txedmeḍ 6 neɣ 12 n tuɣac, yiwet n taɣect kan tserrḥeḍ, les clips icebḥen s waṭas i txedmem di sin yid-wen. Nessaram-awen ṣṣeḥḥa d lehna, teɣzi n leɛmer. Uqbel ad nekfu kan, ad awen-d-fkeɣ awal n taggara, awit-aɣ-d lḥaǧa akken i di sin yid-wen. Ya Zahiya, ay Zahiya, ɛinik kaḥila, cfuɣ kul lil ḥermen-i nnum. Aya Nadiya, aya Nadiya, قدك طويلة شفرك جميل، قلبي عنك معدوم. قدك يهبل، سرك يهول، حكمتي عليا. رايح نهبل، قولي كيف نعمل يا نور عيني. في قلبي سعيتك، غير انتي اللي بغيتك، ملكتيني بيا. يعطاك الجليل من سر الحجاب في العالم بكمول. نهار اللي شفتك في قلبي سعيتك حياتي نتيا. يعطاك الجليل من سر الحجل في العالم مكمول. يا زهية، يا زهية، قدك طويل، اسمك جميل، قلبي عندك معدوم. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Merci. Bravo, bravo, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt, gedha fell-awen di sin. Wellah ma nettaf ur tettfak ara tedwilt n wass-a. L'orchestre, bravo, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Nadia, nessaweḍ-d ar taggara, tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma, yeɛni ma nettaf ur tettfak ara tedwilt n wass-agi. Acu ad d-tiniḍ di taggara? Tirga ufennan. Merci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi. Yeɛǧeb-iyi s waṭas, bien sûr. Lḥemdullah. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kemmini, i wakk wigad yeqqimen, bien sûr, ixeddmen ccɣel-agi n tedwilt-agi yakk. Bdiɣ-tt-id si, bien sûr, le réalisateur-nneɣ, Samir Ɛezzuz, yakk wigad-agi yellan dagi. Les musiciens, Rachid, c'est un plaisir de se revoir daɣen. Ah oui, c'est un plaisir, oui. Après les années iɛeddan. Ad d-iniɣ, voilà, ad sɛeddiɣ akk sslam-iw yakk wigad aɣ-d-yettwalin, ad d-yettwalin. U Nadia Barud di Remḍan-agi ad tt-id-twalim. Ncallah, ncallah, exactement, ncallah. S wudem nniḍen, comédienne, imi tḥemmel aṭas, aṭas les caméras. Nadia tḥemmel akked lkamira. Ncallah ad sen-yeɛǧeb, ncallah, walit-aɣ, ncallah, di le feuilleton Lefraq, ncallah, di Remḍan. Ncallah. Ncallah ad sen-yeɛǧeb, ad sen-teɛǧeb. Afud igerrzen. Nadia Barud, di ddur-agi, di la comédie. Ncallah, afud igerrzen, ncallah ad teffɣeḍ akk tirga inem, u ad tawḍeḍ ar wanda yebɣa wul-im, nettmenni-am ṣṣeḥḥa d lehna, teɣzi n leɛmer, ncallah, afud igerrzen. Racid Kusayla, di taggara, uqbel ad nsel i tezlit taneggarut, medley, ara nehdu merra wigad i ɣ-d-itebɛen alammi d tura. Très merci de m'avoir déjà invité. Voilà, mmugareɣ des musiciens i ḥemmleɣ daɣen aṭas, aṭas. U Nadia aussi, ça fait longtemps ur nɣenna ara akka. Bon, nemlal di l'émission n Kamel Ḥemmadi, dommage. Après, on n'a pas trop discuté. Voilà. Puis, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, xlaṣ, et bien à la prochaine, et à bientôt, ncallah. Merci beaucoup, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, afud igerrzen, ula kečč nettmenni-ak ad tawḍeḍ akk lebɣi n wul-ik, u tirga-inek akk ad ffɣent ar tafat, ṣṣeḥḥa d lehna, teɣzi n leɛmer. U tadwilt-agi ad tt-nehdu merra Mass Ḥarikis, ad s-tt-yehdu i tḍeggalt-is tameɛzuzt, Mesɛudi Wiza di Larebɛa n At Wasif. Sgelli nniɣ-d Larebɛa n At Yiraten, finalement Larebɛa n At Wasif, akka ar Nadia. Nwen, lǧiha-nwen. Akka, ma akka d-iniɣ, tanemmirt i l'orchestre-nneɣ, yal yiwen s yisem-is, ɣef lmendad-ines Maǧid, yak Nabil Siroko, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Ṣabiḥa Aric di Tizi Uzzu, akked Kami Bijouterie i d-iselsen ass-agi, akked les bijoux-agi Kami Bijouterie, mebla ma ttuɣ tarbaɛt le décor, tarbaɛt la lumière, la sonorisation, irkelli wigad i d-iqedcen di Tirga Ufnan ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, Murad Yaṭagan, yak d Sid Ɛli Bu Ɛebdellah, yak d Fuziya. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, bla ma nettu Rucebbaḥ d usufeɣ n tedwilt-nneɣ, le maestro Samir Ɛzuz, ad ken-neǧǧ akk le medley-agi ɣ-d-ihegga beddemma i Tirga Ufnan, Racid Kusayla. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna lxir, ttḥadaret iman-nwen, umsawa ɛla xir. Ṛṛay-di ay atma mkujen yurǧen tawwurt. Temẓi neqlaɣ ncab yeggumma ad yebleɛ lqut. S kra win ḥemmley ɣab iruḥ ibeddel tamurt. Ay win ḥemmley ɣab iruḥ ibeddel tamurt. Allah, Allah, yeblawen ṣṣellah. Allah, Allah, yeblawen yesɛeddat iwen-iwen. Ay adrar igawawen, a wudem-i semma Ǧerǧer. Xas kkaten-id fell-awen, fell-awen ara d-nhedder. Segmi ɣef yeɣriben iqaqel, yebɣa ad ten-iẓer. Mi ɣef yeɣriben iqaqel, yebɣa ad ten-iẓer. Allah, Allah, yeblawen igawawen. Fell-awen yesɛeddat iwen-iwen. Ulamma xedmeɣ lecɣal-iw lemɣur mi yettɣimi. Ulamma xedmeɣ lecɣal-iw lemɣur mi yettɣimi. Sellem-iyi ah Dwala ad tafeḍ din taddart-iw. Mi ah Dwala ad tafeḍ din taddart-iw. Allah, Allah. Allah, Allah. Oh. Bɣiɣ ad n-aliɣ, ugadeɣ ad ɣliɣ. Ya ǧeǧǧeɣ Nadya, d acu i d-ssuliɣ nnaqus. Ya bɣiɣ ad n-aliɣ, ugadeɣ ad ɣliɣ. Ya ǧeǧǧeɣ yemma, d acu i d-ssuliɣ nnaqus. Ya la la la, ya la la la, ya la ya la la la. Ya la la la, ya la la, slam i bu leɛyun. lǧawi. Ay ul-iw awi, ay yiwwas i zewǧeɣ, truḥ teǧǧa-yi mennaɣ, ur sɛiɣ lǧawi. Ay ul-iw awi, yiwwas i zewǧeɣ, truḥ teǧǧa-yi mennaɣ, ya la la la. Allez. Afus. Allen-is d azemmur yeṣfan, yeɣleḍ ɣer wammas. Lḥal ttejra yefsen, teǧǧuǧǧeg deg ṭṭebbat. Ṣṣfa zdat wallen-iw, zdat wallen-iw, ẓriɣ ulac i teẓriḍ. Yelli-s n bab lwad, zzin n temẓi fell-am ay rewɣ lemḥan. Yelli-s n bab lwad, zzin n temẓi fell-am ay rewɣ lemḥan. Sebḥan Rebbi tt-ixelqen, i d-isellen di sser-is. Allen-is d lefnar iceɛlen, am tiziri d lweqt-is. Bezzaf a Rebbi tenṭerr, bezzaf i tenṭerr, tetteɣban ɣef wul-is. Bezzaf a Rebbi tenṭerr, bezzaf i tenṭerr, tetteɣban ɣef wul-is. A yelli-s n bab lwad, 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 oh! A yelli-s n bab lwad, a yelli-s n bab lwad. Ɣur-s ayugam leɛyun amzun d lyamun, amzun-is am wid ammas, am wid ammas. F lḥenni bedden ɣef usaru deg uḍar ameɣbun. Ɣef yelli-s n Dda Lwennas, n Dda Lwennas. A Malika ruḥ, a Malika ruḥ, aqs-d ameqyas. A Malika ruḥ, aqs-d ameqyas. Ẓriɣ-tt ass-nni, nehder akkenni, tenna-k akka ɣaɣ ma tebɣiḍ-iyi. Ẓriɣ-tt ass-nni, nehder akkenni, tenna-k akka ɣaɣ ma tebɣiḍ-iyi. Ǧǧiɣ baba-s yif-ik-as nettat ur ẓriɣ. Ǧǧiɣ baba-s yif-ik-as nettat ur ẓriɣ. Ɣur-s ayugam leɛyun amzun d lyamun. Zur-is am wid ammas, am wid ammas. F lḥenni bedden ɣef usaru deg uḍar ameɣbun. Yelli-s n Dda Lwennas, n Dda Lwennas. A Malika ruḥ, a Malika ruḥ, a Malika ruḥ. Aw, taqecmurt ayen wa d-nnan ayen. Teqcict icban Tamina, isem-is Malika. Taqecmurt ayen wa d-nnan ayen. Teqcict icban Tamina, isem-is Malika. Yewwi-tt wayeḍ fi ṣṣifa. Yewwi-tt Maǧdi fi ṣṣifa. Ɣur-s ayugam leɛyun d lyamun. Zur-is am wid ammas, am wid ammas. F lḥenni bedden ɣef usaru deg uḍar ameɣbun. Ɣef yelli-s n Dda Lwennas, Dda Lwennas. A Malika ruḥ, a Malika ruḥ, a Malika ruḥ, ya Malika ruḥ, a Malika ruḥ, a Malika ruḥ. Uɣal d ameqyas amek.